Күтү күннән күндү телевизордан көрәчләр, уна радиодан истәчләр эфиргә тайм-аут спортивный бери, уна итәчә Николай Бестинов. Режиссердан бүгенге бергә үләхтер Марина Городова, уна Юрий Чекуров. Беге ага сафиргә үләли бит. Аның 32116 32006 телефоннарыннан әбәтәр WhatsApp номеры битегәр итәләр гөтен бере хәтен сөт. Сөп бирине сагалыбыт. Бүген беге студия битегәр ылҗытты кәлә Сахар Республикатын спорт министрын сол буячы Александр Николаевич Бугаев. Үтөкүннән Николай. Дере, сылбыт төмүктенән әрәр, ди? Оны әһәнәгәр хайдах бу сахайрын спорт дугар хайдах әрәр. Тәтәм бастан торан үгез бәйтнән тәм бу бу кабары хайрын ноктак торан бу сылбыт әтәнгә төмүктенән әрәрнән оны тән кирәне раңа дилен әгәдә дивин. Тәгә җигди Николай әпидән күрдүк бу хакабыт сирин спортын түгәннәргә бир оттан мен бәлие сыл аһәнәр дине теханада. На холоде бу это като бастан туран бу федеральный проект спорт норма жизни ден барас юрден бар федеральный проект биги бу олоқ келдере хаглатып бу йыл ол курдук бу йыл гылга бу республикага федеральный бюджеттен 500 миллион келдер дивит спортивный объекттар тутулда туралдар 2 спортия гужуна мунотон бу үлеге кидде бу агай конуунан бу Мирбол Гарантоновка спортивный зал тутулдан кирига Онотон аллара бестаяка объект тутулда турар. Онотон онтаха ол федеральный проект чечитнен спортивный оборудованиялар инвентардарин келелдер республикага. Тонна бары билер бу курдук беги эдер спортсмендер бут оголор бут бу бастыкы Южный Сахалинскага бастыкы кыгыңы Азия оголору аңюга кытты буттара. Кыттан келбиттара. Тонна тух били мартыйга клумтарга били Кубок мира, кёмул тустуга, Кубок мира, бастыкунун тахпати. Тоб хакаригер, тоханжу кускега, худя улаханти, абидионди мир борьбы, тельте, бирми официальный, бир улахан курактиетин. Итпупут, бака барбилерге куттук, баратушидик, курпут. Бир улахан рахан хаватолда гади, батта, ман улахан тустуга, улахан курактиетин тахпати. Тонду барасиес бирди хаманда тоттон бу, элбе хилдер кенилерден, Куба кахайна бу бутади. Тонна тох биеттен бу республиканский бу улахан бу спортивный тарихнерден хамы тон улахан күрәк тәһибит булган астагы аммага оты игер бу хәттис хака нороттарын спортивный аңулара булган аспыта үдә күшүге бу тарихнәк киң тарихнәк күрәк тәһи булган аспыта ике мартынча кәлеңә спортсмен кыттаһаннах тон бу биге Республика бит үгіз түбі муниципалінің ұйондарын қаманды сүймірдемі қаңдылар кәлін күтті бұттыра. Оныттан бары түбі күнді түбі Республика олықты ақтыры спорты әңәр әшілер түбі кем бәйті де тиен оныттан телевизорынан дана радионында бары кір доқтыры еттіқтір әді. Әп оныттан туақ. Тұны бұйылғы ғыл бұт бұ 2019 жылы бұ бейгі бір чулу, хақабыт нұрудың бір чулу болығар. Бастық олимпийский чемпион Арман Михайлович Хэттуан Сахагар, Дмитриев Хэттуан Сахагар осын бұл бұт анамыда. Оныттан білен хыл кетешетінен тәрәхендер бұл біліндан халғына тұралдыр. Оныттан бұл тұққа де арас көріңдерге, бейгі бұл олимпиада әнден хыл хылға арасия чемпионнан болдылар де. Оны бейгі нәғай өресті біппейс, қолы бірі дзюдуға де. Әлбәк байы қыл көмесімет әркәп біте, оны ұлған жынларға де Нюргенни Кифорова баставыта де. Онна тоқа оғына тыға бу ағая өр тоқта бол кәне Кристина Тимофеева. Кристина Тимофеева билген ха. Бастап да ди. Россия сүмердән қоғанда тырттан кирге кандидат күрдік жер, резерв. Билген как раз тыға то Россия сүмердән қоғанда тыға Сочиға мәгълүмат, Сочи қор қыз борна жер. Борна жер ол емла тан кине тоқ тон нучыл тақа тон шанс сақ болды ди. Сүмердән мет қоғанда қапсарға. Олимпиадаға барыға. Бұй 19 хүлбе-хүлбе бір күндерігер бұл министерство ғылы түміктүрді. Ол қайдақ бұл анақты барарай, ол тұғының кәпсек бәдіне бір үйтіні ұлы қайын. Алло. Алло. Алло, дұра боларын. Здравствуйте. Ага, қантан әрі яғады? Таттан өтіп көлсен. Үйтігін. Мен первый группалақ инвалидпын. Ага, Елена Янатақпын. Бұл беге Ну, колясочниктерге спорт әтінен тұғы жарықтан маттары, или жарықтан
Бигини бутта вообще хайтак жарыптан ықтақтары. Еген мен распоряжение генеси телевизоры, новостыны истерек оламын хен білебін. Атын кораттарға, Россия кораттарға наха жарыптан алылар. Бұ хампатын бәдіктері бұтта. Бияха бұлғана наха мөлттіқ тектін бағарабын. Бағар коракка жүкускайда бәдігер хен шөй болу, антын бұл ұстарға қолығыр. Бияха бұлғы. Мен ашағына қолығыр наха надияр кеші болған. Спортан жарыптан хан бағарған дейін. Услобы еғоқ дейін. Таттылығы дейін. Сөп, мақтал үйтінеген, жәріне бетте қарай? Ага, Елена, мақтал үйтінеген тек дік, ага. Тоқ бапрос. Бұл өттін, әте әттін жағылары бағар жүгіскейге, сығынтарға үшуейді қайды бұра тұрар болу дейінде. Тұм бұл манна жүгіскейге бүтін бұл республикені, республикер дүнен мұнық үйлі ғытар бейгет анал кейінді әқпетті. Нүшелі таққа республиканский центр по адаптивный видам спорта дейін. Хәп, оныннатын әте инвалидтерге бұл дұрға қачықтағы жүнгіттін бей анал программа бар, концепция бар. Хәп, оныннатын ұлысай мен білейін, конечно, қас ұлысай бартын білейін сыныр кеуім хоқ. Әте бұл бәлеттердің еліне сұрындым, татты ұлығын көрек біт, оныннатын бұл үгіс ұлыстарға, именно бұл адаптивный спортқа түхекалыларына бейінді көлінің ұтабыт ұлыстарға бағалықтарын қатта, білі инвалидтілік төлелер тоқтар, инструкторлар бар болықтақтар. Оныннатын үгіс ұлыстарға бәлелерін көрақтегілерін бағал ұталдары. Оныннатын әйел республиканский тоқ спартакиады ұтықтақ біт, по адаптивный видам спорта дейін. Ұруты 2 жылға бейді ұтықтап болуғана, бұл әйелгеттен сағалан 4 жылға бейді ұтықтақ біт. Оныннатын анал білейін бұл бір өтілістер документ оңыр әжі біт. Оныннатын көрақтегілер даны бағалылар, республика үрдінен бүгінгінгі сүйірбі, Хүйбе 5 бірген керінген кейі, бұл дұрғайлар қачықтағы жондырттан хүйбе 5 бірген керінген кейі, бұл систематически физкультурнан, спортнан жарқын алды. Тоғын білген дейін тақаттан бұл Россияның аңды өтәғым ғарттан, адаптивный спорт представителдерден бір хам үрді көндірілі ақтар болды. Оның болды. Сөйіп, ұнты бұл маңына пәдім көрді көте министерство түміктерін тағырап. Десе, қайта бұл анақты барарай, оның кім не ақытталдар? Төте, бұл күрдік тетері әңір біт үз күн бар еқтара. Оның тұны бұл Москваттан федеральный центр подготовки спортивного резерва Российской Федерации спорт министерстваттан анал үліғеттер кәлі жалдар, семинары тұқтыры. Тоны бір хамай ұрадықты дейін тұны бал чемпионов тіңді тәчі бетті. Бұтта, әтіргеділі тұны бұл ұлғы кемнері дәқтәріттен ұлғанды құлары тұтығы бұтта бір концепцияның ұқтары тәрі бетті бұтта. Құлары түбі тәрі қылдарға бары тәрі бары білерге бұл түрігімкі тәчі біт. Білі десят құлғы спортсменов тен спортсменовтың номинациялары әғ Тосту ұларды бұд, фармапыды ұларды бұд. Бұл бәғі әңгіттен бұл көрдірер етінерер компания телевиденияға ұжы маңық тоқтар белдерейлер таққа тұралдар. Бұл бұлана бейге Нород Коластағынан Нород бағарар дейді? Нород бағарар. Голосование. Бастың спортсмендері Нород бағарар дейді? Бастың голосование. Голосованиянан оныттан ұжы десятка дейін болтақ, қоларын бәм данты бәбетін етті әчуінді. Тоға еменді бұ десятка болықтаға дейін. Тоға 15, тоға 5 болтақ, қолу бұра дейін тәуі. Білі мұна бейт түйт тоққа тағарды бұт номинациянан. Бастығы номинация бұ олимпийский спорт көрінергер дейін. Екесін номинация бұ не олимпийский виды спорта дейін. Үйіс болуына адаптивный спорт көрінгері. Оның түрдіс номинация болуына бұл бүйген национальный спорт көрінгері бүйті. Қапсалай мастер дейді. Оның болуына де, атақ хамы туға болатын ақсыны үй жүрбе бір көнігер. Кейі әтті частын бұл НВК-ға ағасы фирінен оның бүй сыл бастың спортсмендерін. Еті түйет номинацияға бары де бұл ағас эфирінен көріктері, істектері. Онында білектері де. Тоны бір ғамы үшігейден болаттан мейхана бар, бір ұрытмана қоларты бұл бәті бұл именно бұл балғар екел бір кейі елі қарғанын көрерді болдығана, че бұл. Білім анаттан бұл телевизиндері көрер кейі оттан Хақайры барта көрінсі. Нағын шығайды оңа бұл көтті. Дәді сәргек бұғары ол бұтті. Дәні көрек бұтті. Дәні көрек бұтті қайдақ қалды. Жон сыналы болды. Бұл әкелім. Бұл әкелі бір үйті кейді әлі қайын. Алло. Алло. Дұр аба қантар еден? Уарна Тангры Сафарова. Дәрі, үйті кейін. Мен бұлғана мұның еті арғанды мұн тұғы. Бұғаға әлігер гейрі ұспорт досына кейін қайды бар тұту көйді. Бұл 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 бұ
Туаха Россия чемпиона даже международной туаха мне жугай кэддерюля ололохо Канаданы кэддерюлі баттағыны хэддатырлы баттағыны оны осыны бігейрі сағы дегер сайды баққа тұрадда дейін тәргіні сөйіп мақтал ері туақ дейті де гейрі спорды тоғамандық сайды баты дейті тоған ұрыққа білді бәті мақтал бопроска дейін Тимин, тон бим бем туз бем тен эти вопроска тон хоча бача сепсиёк магар бапы. Тога дерген тон бига гиреспорда тон хин аджахайдан хайда турар булади. Сол нахсын биге тон бу лидерде дакпыти. Россия сүйбердеми кванда чейнер авалар, Россияны көйөбөт, Дальний Востокка көйөбөт. Эти бу модун бу спортивный кийин бу именно бу бәйбит түрүт спорт көрүндө бин хайындарар кийин терчетинен оннотон сыйлытын киринен жартынар бир старший тренерде акбыт Жесковский Василий Николаевич федерацияла акбыт шүбөдө күлү лидер анын туох үрсүлүккө сүмөрдөн кубанда таба үлө барар үлө барар жана бир хамы тын ийти болот же вопрос билген баланы вада бу допиндан хебестен Россия сүмөрдөн команда олимпиадага келе бепти де опсен олимпиадага бул бакка 4 жыл бу кандай таганы бу андайду тагына курат келеттен бабарыгынар де этинне булан ачана биги аракетти баттыган битер холбара легионердер бут тигер эрел халар була батта де леги атын дойдуттан кеттер деңгө де ол жонганы буланы атын дойдуттан кеттерле була де оно келерге өй бир кайда болугай кайда барыгай тедик жик Николай бидин курдук тешүрдөх тон хонуну кухан бахонуну хиттақ бітті бітті ағай қонтады деп адынек бұхары ұлан кебен тон білген дейліге недір тон әттен әтеменін әтті қатыға текім бар оны білген тон бұл жүрбі бір қону кегер Россия тон тек қаз арбитражный спортивный судқа иск берен сөпті отым яғана ортан беріктері даңы әп ол ем ұлаттан баразы білген бұл уже ол кытып болдылар дин тох эрде болу атака бегетана бары билер бу куда легионердер дакпыт мата тустуга каста легионердер дакпыт кимдерге болганатан бу сахар республикатын бу сүймөрдөмө командатын белемнир кин тоха кимдер бу камдаска туралар эти спортсмендер бес легионер барата ага онда болатан бу өбүл бар онатан выестраген төлөнөр була бу тәжрибеле гордылы сборная гордылы төлөнөр Он был на том, что он был. Сегодня были утюг на кунду. Телевизионный корреспондент у нас радио нестачилер. Их где таймаут спортивный бирни корреспондент ларогот. Беги агаси биргул лимит. Он отодик ки уан бир алтон алта. Отодик ки нул нул алтон алта. Телефон дарнан. Беягат эти лар гитин бирях гитин шеп. Бүгүн беги арас тема лага кастебит. Бастан спорт министрин холбиятче Александр Николаевич Бугаев. Ханат нестюпит. Он там бири бит кисча агарде. Мастер дегитин туна кастебит. Бу буй хурбе бир хурбе ки кундаригер триумф. Спорт ворога игрет, где мастер дегига федерация кубогын, где сетуи хапсыгларын көрек бит, ону тағанан, где битва титанап ден, қаханда бол батақ, где көн көрсі болар. Онна, где кимне қытталарын, онна табу күрақтығы браба тоғылар иетін, туғынан, исті тұғылын туғынан, где биға кәпсі кәлілер. Бұ Сағар Республикатын мастер дегига федерациятын президенті Геннадий Анатольевич Васильев кәлін алырар. Ону тағанан, Джокускайдағы, Джокускай көрат, масадыгы сүрүн тренери Агапов Алексей Валерьевич келен алар. Онна Сагаш Республикатын бир опыттах мастердыгы ветерана спорт мастера Владимир Яковлев Шарин келен алар. Олар олар үтө күннен. Жара бастыгы тылыптан Геннадий Анатольевичке берекке. Же бу булар турар федерация кубага же ари улар тилер келдилер же. Эти сүрүн туук улар кийди. Үтө күннен. Табу сылыт мүктүр Сагыр Республика мастардын федерациясынын түмүктүр улахан күрөк петер ахмет була турар боттон аксыны жүбү бир бекке күнүгөр триумф урагыра болууга аманаттан беге бу республика чемпионатынан агыз бастын биле командалар кирене кийселер аманаттан манна
Торуку сылларга холары билин хылайы урулус перспективтелдере этелдер та холары яхандарна чатык хаген. Бу тоганник кисте бу бодох хүббе хатты яхан бары. Хүббе хатты яхан тон холары хоро улусты толары килбеттер да. Ол деген буланы толары хамандыны мен биле кыйга мелахан болар болин конкуренция бу кекке хылагари хайе дюда, мертвый дюда. Агала хлора, мяха глаз усал да хамандлара, амма волн хлора, эбех асана устер хлора, кинья кайлара, бойканика хлора, кинья на кайлара, там мяха на это усал дан, олень хлора, были сытые хапсилары ри, конкуренция чавата, олень там бихи был я на рачат тут, он там был гага, агас хаманда хлора, бары тендер дин ханада, манна. Хас я хам был, чана. Атан манна. Hübbetiyor diye. Hübbetiyor. Üzü yani. Üzü yani. Oldu şey diye. Oldu şey yani. Onun her bir çatı kanı yeter, oğunu erkeği de cahtaları yeter. O çoğunda bildi yani lan biz de gittik. Cahtalardan, bitirenlerden, ercan'tan. Oğlu'tan bildi yani tıtıllı vata. Cahtalardan onunla ercan'tan alınlı. Да, Амма мен халаста тачырып чыгу салдан, жокускай корат, аны таһаннан нюрба уну унтар. Нюрбалар мен кибит. Нюрбалар уну унтандыр ми балар. Же, аны бүйү блоктан илинин арттан барттан балдыр бит, анан же таңнак. Же то ким нах фавориттери? Владимир, ана. Ким нах фавориттери? Этилибитин. Бала эне угарды даа жибри. Этилибитин кырды отта хем бир бу усалдандар, кенге кемге инеки бүгүнгө жалдар. Антан кендер кендер те мен халастар отун улу ненеге. Артына төттүрө де мен кала сендики атам бир кулу анан аллаха усалдан этинде аттан эмеки ишерде тажрыпчылар балдар эте мен даны механа бараттан эти доктор фавориттер этиндики жашылар энелерин бере берелдере мен бир кинде калды бир кинде кырдан барып эти курдук конкуренция улаты эти тир хыдыр кайын берен шөп Тон от кого ног тохта. Бу курокрахты урат это тугуй. Холовара манны холовара тух булдага же. Республика чемпионаты гар бен интересен көмүскү юм була. Батта же. Бе баставык ки ген аба путёвка кыл бык ян дай дуа Европа. Анта билген була команда че хел. Батта. Ну команда духтен хепте. Били тоха тохта манна жас туга атмосфера те дия хату то эгете аяз атын хепте. Эн команда дугар. Тен бем холну бем билбек кебинди эппинен трибинен. Мен ханалас команда та капитаны болган. Ол онно кас бирди ки кылбара кишиге бол кас бирди кишиттен тотулса. Киши ер бу бирди киши кылбара спортсмен та хам бир мас баарын сеп алгач. Онно хурда онно Олбора жетинде бар болар хатавакка хатары кемдер мемендер хорор мичүдү да туу бар болар жетинде ол эм болан эт эмоциял бак болар жетинде эпетнес наа улатар болар олбора аксан 13 13ке болан хала 12 12ке болан хала ана олбора эм бир эки болан хала жаныр бара эң яка кайла батта же ана хотан дохан улус чи атын көмүскү юм болар батта нок анда бул жерде эпетнес жерде улатар хайыр эне команданын дух дигнатте мучале так кытташлыгы кире хаже ото жокуске командата Хайдагай балайын ята билген. Бәлемгез. Жүкүске команда то сүрбөүс яңга барып абыт. Матон команданы бардын отборда атыбыт. Оглор буту перкетке ине орам бут. Матон сүз бирен белем бит кисе. Бәлемгез. Же хамы эренер жона бу кимне ай? Хамы эренер жон бут икке анда ду чемпиону бар. Константинов Сергей, Эттон Килева. Она Черноградская Наталья. Бербиске. Ким кэтэ батте Павел Чингарский. Павел Чингарский кэтэ бата. А, сөп. Би яха ити кирде исти хайын. Алло. Алло. А, дараба. Ити кирде. Бо. Коро тасана сеге. Мен манны гати лакпа. Ити мастар дыгы тигар. Тон учугай. Ити мастар дыгар бут аяс тон. Аяс сакалар бар ло гани уп болда. Онно болло манны гати лакпа. Ити мастар дыгы гини пока токтотон саңа Аттыры та аттыры бар. Чоны саңа аттыр киленнер мастар дәһәлләр булар, огылар. Сайдыла, көчәләргә, кыргыттарга да хайдыла бу гәтә ди. Ханалак, нитә мастардар нар бардын көе яктыра.
вот чего ну оголор мы так крахтрахуади, ну вот ага ты кавары сидиан. Хепти, манне икки сетим баланти гирега инвалидтеры, че зимолиоса зимли туакко кадактуга на инвалидтеры чуедик гирега виреки кавары, то зачем инвалидтеры наркой будь жону нар жарыкти буд, а тун тар санга жону мастаста жарыктар тахар буд успорка аяс туактах булете, манне анда идуга били тугу бахтулар ди, ну а я кюшка турасу аканадам, кюшка лелехи аканадам. Хин сакахин сирин тога бейдин баба шахияк тяхтарийды, баба хуах тяхтар бумаги. Сэп, мақтал. Я масадары кытынары мэхана дилдер. Мэхана бар, изнятын күрэхтихи алейха. Мэ, сэп кетер, итинна холора бейге сыл сағылны тэгар хала саңа аттадын күрэхтихилэх бит. Ол онна улана бейді мастер кытты ба, саңа юнинар арычаты кыттылар. Оны таңнан тэ, ол бей күрэхтихинэн бобакка, сүббе хылга мэнне хана были лигаларынан күрэхтихи, деку дынне мэ саңа токудар баалар. Он это не масштабы был бакос, он нам джанга халачлага, он обугом теми бармо. Мастерды это джигинат бо худдах, тохтети хаби билер ханкамин кишенди хаби. Он на волана темблин, он на улус тахимыр энджерга вах поллахана хан табакан. Уехемистелерке. Олихим волан энджергтах белем нягре жанртити кишелдер. Он там волана жат он народно билерут анюлар курдук холора ухка инья тохтахнети нятон системе кирен биренсеп. Он на ол деке бо федерация ин хардылары оңрахджер. Де, манан курахти хубиппет, де бу тухти окудыкте, разогрепти окудыкте. Антон хамы де, Джон Кютер, он бригинде ухан тух бол, нючелы так ажи аташ бол тура, де, де, ким беги кен туттар, он та бир хамы кюстах бригин маджаны бит, бүгін күнгі де, хамы кюстах маджаны бит. Сергей Фролкин, де, кеме өңірді кесіге, бекте калибак чугу, де, ити чугунан кепсенері? Это был Сергей Фролкин, Виктор Коловчинда, был это научился это битва титанов, тянул тот тон, лохан я на бей, мажен лабы кюн кошелер болер. То манник тере не мия, санга то бу масаты те киренерер. Оно было то бу сюринен было беге олар гойлюх тях бу эдрет чека. Оно холоре те кубаган эми оно лохан солтадах то это кин. Бля, осколо вот это блин тенге, лохан жену кутта масадры холоре, анда жупене тен нехеден кине, оно еще искрам багату милатан мирихта. Он тен блин беги мия бу лохан Россия уроваттан, икки лохан хама беги мажен лабы кюн кошен куртилертен, эльбер итчат уренен кине бу маска багалары кюрихтах тена. Сөп, интернетте де кисті болады, кім көйе деген деген? Аттан да, манна әтәрі рахан, мені дүрбін аттан ұспап болақ мұнекен, неке кешілерігер бір-біргелер бұғылақ. Бітәрі кісінде Фролкин кәйен тұрар, де? Фролкин кәйен тұрар, қалибап жоғы, онан білейін әтәрі рахан етінде, ол әте үрбе бір үрбе кіші ұла жәкемі, онына үшеді ұқты бұ қайыры болды. Сәп, бияқа, сәбір еті келді, істей қайын. Алло. Алло. А, дыраба. Дыраба. Үйті күн. А, мен үйті отадымын әтелі ақтым. Үйті, джудо ден, күріққа, джудо сағыстадағының бары бүтігер, қарақпытығар, мейлікер, Япония ден көстен кәдерді. Антон бұлағына бұл бігін тоқпытығар бұлағына символиката бұл ағы. Бұл саққа ден символиката ағы. Бұл Тағыстан да күріқтігі олымдағын қолауыра, Америка бар ол күріқтігі, американец күрін көптен да бұл саға дейін тоқ өй кейді әттемілерге. Ана бұл символикатын, аңды дүгі тағыры болық еміне бұл көптен бағыны сразу саға дейін ол кейі күріқтігі қайығы түріқті. Сөп, үйден тоқ дейін, әпетек әуі? Әден әттімен әрі-әдеттер ұрқаттан тоқманда бұл кірдік. Бейманавын, это тоқпын әттен білермін. Эти логотипы болы ана Сергей Лукинден кейі оңыр бұта. Табиеті архитектор. Ол кейі логотипы білінген әңгілі жарки. Дегенәті үддақ, тоқтақ, оны болан аттан
мастен тылбыт бар. Онтан болана, білем болана, тазет түбітен тақы бұты реслингден керен бір біте дей. Эте болай кетігін жағылаққа өді бұл кір біте. Доған дедіққа таз, бұға қариттан тазет түбір Россия тазынжыларға тақыр болықын айын бір туары бар болықын. Тұб реслингден болан ұзы білдер тыл, еси, ден, вот эти на борсу ден был, да, да. Он там был мастен, бы харам берег, да. То мастен был халыдл бут, и не я вестен туриттен, он оттам бейбит, и тетюр. Улеги тех пута надо. Джигер, тохта дахна была на винен, анда дюдюр, блин, бургадна лакор дахар дахар дахар. Биенче узарсон, дюрдюн хасер узарсон, блин, я курдук на морду. Ол была на, блин, мастер дыхатен, бит бидженнер, хепте, раза улана, нартети, бу мастандыгын хөбүләннәр уны үлерге җылдыр кинәр обсессионик тохыр дип әйтәдән тәннәтәләр әп аның буланаттан инде дә сөк үстә әле бар икән дә тохты пиар әйтәр билген колгас тохты буга барабыт о канеттән дә бу курак тип итен эсе буктанча буктан ме эсе халык кепсе яп бит кандай даратма Сетегул, не рынок и кунду. Кюхгран, на короче, он на радио на нестечили. Фирга тайма, спортивный бери. Где? Бегун беги, мастер дейтен, ты на капсулу работ, он на бу, со сотрудником меня. Бу, ахсанье, и хюльбеби, хюльбеки, кюннерегер, триум, спортивный комплекс, где? Мастер дейга, федерация Куба, он был дейта булога, он на, он на кота Серге, битва титана птен. Бо Калибабчук, он на фролкин кисилерин эгеге көрек көт. Дя бу, элбэх кентер эгеге булақтақ, дя, хантын ылалары, билеттері, он на тон тэхэ болары? Атачы, кирите уланты басты үгін хибебеге 3 мәк болуға, 2 күнге уланы 5 мәк болуға. Он на тон кириге триумфка тылынығы. Кириге де. Ага. Сөп, он на тон, бу, ағыз хаманды кіттар деді кетті, Туха Федерация. Он на тон, кайбы хаманды төгіні, бірігі төгі. Тым бұл ағыз қаманытын бастауы бастығы месте 100 бен тенчі, 2-ке 100 тенчі, 100-ке бен тенчі. Нағашы, оға чынан де. Қамандылығы берін. Нағашы, оға бейді. Сөйіп, отты бұл Фролкин, онына кем кесізді, Халибабчу кесізді кәр, біріс түгі. Манны метті қаяндаты біристенір, манытын бастауы көз 100 тенчі болуға, 2-ке бен тенчі болуға. Хем бір түгі Фролкин был на 2019-х Пагайрин абсолютный чемпион. Фролкин Калибабчук был на 2019-х Россия абсолютный чемпион. Где Катанахи сегодня работает? Он был... Где Ханга Хюрян, где Ханада? Где ты... Ким... Ханга Инди Бахарбакады? Вот Инди Любой спортсмен бар, олеген тұндық әтейіне көтің құрды да бейінгі тәсөйлемі дұттан бұл күліқті енеттен тәрі енді бет. Нағашу әйді. Де, ұттан бұл аспыт өрбілерге бұл Сақайрин абсолютный чемпионаты түміттеніне, оның мұғы турка елағы бұл аттарын бұл жастылар ол тұғынан. Владимир Әхін ағар, кім? Хайда астық өрттейді? Хүрдәк тұқтық астыңтың ағынақты асы де қарап, Фролкинге олаттыр Хүрдәк олған ұлтарсына ұндылар. Игор Баяшевы әрчен баппағайы 2-1-ге кейді. Ол туа олыр. Хүрдәк ұттан жегінен хейдаға яқырды көрәрі. Петер Лозер, там были мне рядом на тасах тренировки. Он их дал, ты их нахт и кисил. Я бы хотел бы. Олаттар бұл кіраңары не барды. Оны қашылылақтар. Екі бір бапырот. Екі бір бапырот. Жада спортсменлер
итакал бисо. Сонмогорлуу сунугар мастар дохачылар. Иге жейнере тутар кетелсе валлай. Итакал лакки улаган чекелене. Биз агалар аюкала жамбы. То негидине. Мхм. Сөп. Ярты хаманды тутулун де бахара хана. Ким нах балдыр? Терек. Оскола олор валлар. Анда буланы кыргыттар уктар болоттар валлар. Кас каста олор буна кандыг яндыр. Кетеген чеккелла ондон тон эдер болулар. Яндыр. Биен, биен, биес алтон ондон агонтон бия болулар. Аха. Осе хетте я. Сөп. Ондон холор битрендерге? Кас битрендерге биес. Тут. Оно бирки холор бием без киллахи кайда дане бирешко, инди эбел дане яр. Оно келенги кори хотун сеп. Оно табу сага дурейт нер кампания, нката тун билага дабарари. А табу куба кемигер манда тун сага хидре кадри кампания ката биле баратурар. Манда тун сурунан бити биреме утигер. Пока бол жалик пит. Холора ол биреме утиш эп тоштак пуне прямой эфир бар болува. Не, наа чугади. Ола та рахтан чугастан хим бир интерьерги жондар. Бары көрөп турсун септи. Кадан кел бетан жоннор ди. Кадан бары тотан алган карар будан астак. Ондук булай, аха. Сеп анан бул ана көрөк тийдин аганын келен алган карар будан ондук булай. Ондук, аха. Отур аңарда сол фурол кинон на карибов чук кисидин батта окан та хас кайтып ичи улган бетан кадан жондор. Аха. Онтон бул ана эн Владимир Элбек кисилери астаган ди. Оте бен кемгер бу эми манда курду киси артаган ди кимне кимне агытта. Колот кол агытта батта ди. Атолханы яңга. Атолханы яңга ди. Анда булганда мен кисерге кандай качество анадын кетти. Атте те алты он атна хаддылар. Аста атом бастан турган хем бир аттан би аюхаттан кырдыган. Мм. Би аюха олар болдук депти. Ана би кас бирде мен бем хана бар кас бирде ке гаме бу итегал бит иш битер бар. Оно да гана тебе что-то мчил или не разбирал, дрыти тохта хандра жюрти отругенди кайда тохта хандра на уланаттон. Би мастер дачи вот не кенчи макар вон навар. Дехай вот мастер дачи вот это он гана хидим нир курдук. Оно да гана тон до кошти вот хидим дэн эл бах поллади. А я то вот то он тон. Это кишилерге теттим ди оло. Банды холовара ким ыңыр дага ди? Фурол ким кин ыңырар ди? Ола да каявын ди ыңырар була. Онтон Онтон бетнес на алатар була. Ян бен дөй ыңыраган онда каян да кая хыннады була. Батта. Геная төлүш атты ди. Тукка жигри бар ди. Хепте жарыктанар ки онтон кананара тахарына да була ди. Хепте. Оны бетин кыгын билинен ди тин кынар була. Хепте ыңырыгытар була ди. Оле эн этинде булана ол тиер болгондон бир улган настройтан тутулуп так болу. Мен багыран турган жерде кишип болу хатоок бар. Ондон эдине күрөк тейлерге тиен кылбара ки ат кай бакында анаттан. Кай бакында кайр курдук токтанган. Беян ондук токтанган. Сеп эсе бир телефонун лабыт. Алло. Алло, да алрын мен сизге келиптин. Бо мастер дивизион Россия тесевой экстрим тур сөйөр яханада. Зека калеста ко олор арагата качылактырып бу. Анын инне холбу кадары билесте дагы ар эмиарыты ол катыны тени чуй болу ген. Мм. Тиде вопрос кетенче тосуллаха билүүгө болбут биле абсолютно кеттеге тоолла хаджыбыта. Анатан какалаптах бу маны тон шулай экстрим программа тектелер эктерин дам бар бутрагынан барын тоорот таки бек хаджыр. Какалап анда келен бутчыгын кайда татарам баран окен тек. Тоқтан. Орип бутул ана ана. Кемиш кутулла фай кутулла көрүнгөн үчүн. Аа. Манда келен аттан тоолу арылдан бар бута. Ырылдан бар бута же. Сеп же гинаден тоолу өшөттү бу биха бу аяк хонукта ата же спорт министри, Россия спорт министри Павел Клопко келерде же мастер дейтин эле караганын көрдү. Же аны туук жана ата.
Одонга тиер тади. Ата папай клуб клуб тобу чурпштагы спорт институтун юбилей келем бабда. Бу кале хаддан атам чурпчыга хаддан онна би бу манда жукуске корот спорт объекттерин көрдө хитте. Ондон бу Сахар республикадан спорт нысанын көрүнүн сайындары кийинге багылмайсанатын кийинге мекелен хадди бута. Мастарды тумнатын көрүнүн көрдө. Ондон сүрүнүнөн келе мастардыга атабел болгомтун урар. Он некий бастан министр булат тутатна бле сочига сирийский студентар фестивальдер армянно бастыгдан дукар бүтэ маха. Он тон тута кине бу маха кадиктаган бу мастар дэгита никеля корун. Более писка корун гудаган никитен кирен септик не бетн баган атлетте. Он тон ти бу федеральный стандарт баттанна. Ол федеральный стандарт ка баттанна хане кине милохан бета батта то он бу никеля корун ден батта тай. Спорт министра, Россия спортын бастыгы кете батта бата де албагатар була. Онда бете бете хөбүлә тагади. Батта хөбүлә тагади онна кини хөбүләгән ада була. Батта бу олимпиада килерегер. Онан булана де бу улхан тохты хүкүс була дим бите батта бата де. Онна тон олимпиада олимпиада бит программа тагар де бу мастер дигә ханаме бу кире дим бит эрен бит. Де тон бу арас омуктар бит этләр ди дзюдо Япония көрүнгә де тэквондо Корея көрүнгә ки дәхтәр ди батта. Бенеме ханаме кире дим бит эрен бит. Онда ти федеральный стандартын кылтык кепси булыгы бу сүрүн документ булар. Бу Россияда һәм гар сайдарга холоры билен беген аснаны күрөм бүгүннән бу сакабы сирен спорт школларга бу тренер туда жабыт. Онтан билен Россия бары мунутыр регионага бу стандарт баттанан уже кинлер хаюя бу көрүнгө штат местинер ек кыхналар бу стандарт барты бергенден аны. Үбүлөнөр кыхты. Үбүлөнөр кыхтаны. Бу спорт көрүм бүгүннән тахыр. Сылай санаттан сага хетигилер бар булган эрлер. Бу мастер диге холобы баягылата. Бу Россия мастерын толурар кахтамы пытте, онта билигенде өсө хайданы эбе була. Батта. Международный уровень лыга. Ондо та бастыгы ки хуакынан барын документтер барын. Агас. Лыга. Очо билиген тух Нороттер кына класста мастер Россия тюля мастер булу хеп була. Батта. Тоо тюля ага кенди ки бар. Бастан Нороттер икерна ул. Ха, Нороттер икерна булар кых бар. На чыгы ди бу. Ха көрөнгө. Булар гы биге эбе кадар бит агыл бу көрөнгө нерде бу деген анды дута хам агар. Официальный ки битен хаҗу ди. Ну спорт көрөнгө болотдан хайдан. Хайдан ага. Онан булана биге бебит бу иҗек эл бу көрөнгө битен хайдан ята. Ага. Онан булана дә эге улхан бу үләне гитә хаҗа. Онда то бир Onu görenen bu tuhaf bular bula. Bu manlık terehenler diye. Manlık terehenler onu tabi manlık terehenler bağlarını tuharı hem bir oğa intereyi ulatır bula. Batta jaratınlar ki yaksana. Uop sayına ikaten kora otta bu haka herin üdünden tühel baki bu master dihden jaratınları kas üle yitirinir bari. Tati ikaten kora otta bilin uop sayına Анду дүдүнө катан кодо кына анду дүдүгөр бу маханан жаратына ки отутту энче ки. Отутту энче. Отутту энче ки. Бу булланы колора 19 дойдуга, оны да Россия өт булдан хөбө тогос региону бар. Жаратыналар онта сүрүнүн та хайре жаратына бут. Манатан то бу кин устарга бу билүүлүктөгө сүнүнүн күз кедетналар. Бехе билген комой кыйынтан бу котулуштар бытыгар оны таханан ти беге бу промышленный уста бит ине лоханды кабыл алган кандылар. Сөп күндү иштечилер, күндү көрөчүлөр билген бирге токтоп болго барабыт. О контенттен өссө бир интерехне Google жет бияга кийдияга, анан канда да ратман. Дере, өсте төгөл үтүү көнүнөн күндү телевизордан онна радиодан иштечилер көрөчүлөр же буй хүрбө бир хүрбөккө күнүгөр де өссө бир олус интерехинде көрөктүү булар турар де аны каятарда көрөктүн наада 90 спортивный комплекска же бу касылын айытылар де проект наследтен капсагайга бу нелектер кердилерге капсагай көрүнгөр де көрөктүү булар манна же бир даганы мастер кеттебат бир даганы спорт үрөгөр үрөнөр студенттер кеттебаттар же баростой нелек кран нелекте келендер де команда турурандар эми манна командадан кеселер де ол тугуна бияга кепси келле бу Bu kurahtihi bir sürün teriyatçıda namuluğun ikiz hamusta nehileyen bahalaga Lev Nikolayevic Navgorodov kelen olurlar. Ütüye gününden. Merhaba Nikolay. Dere, bu kurahtihi bu yılgı istitutulun tuğundan kepsiyekka, oksa bilingi turgunan qas zayabka kiyirde, onatın qayda bığlaqtık bararı bu kurahtihi. Da, ötün... Etelibitin kurduk nehilektir ikerdilere göre Respublikanski kapsağay sürbekki
сүрбе бие сүрбекке күннергер болуға бойыға ақсыныға. Манда уланаттан бүгін күнге хүбе тоғыз нәхілек үзе берін тұрар. Кірдік түрген қалтық әтер бұлақына намтан үз қаманда қаңыластан 5, мәе қаңыластан 4, ғорнайттан 4, үйе білуттен 3, тататтан 4, аматтан, чүріпчеттен, ұс алданттан, білуттен, сұнтарттан, оның отампа ұлығыттан мәе келіктері. Мұнатын бопсы сүйбе тоғыз заяпқа кейден тұрар, манна болағына тоғыз кейлі ақ болар. Нәхілі көті тоғыз кейден тұрар, жұлғыларын манна алты әр кей, онына үз күрджағыз ветеран кейдектері. Сүрін бір іспет өттен бейіне болағына уаз микроптуыз болуға кем, қайбыт қаманда өттен бейіге уаз микроптуыз күлігін тұттырық бұл. Түй, оғай бір ісі, бұлырыңы құрдық те? Бұлырыңы бұлырыңы құрдық. Бұлырың өттен бейіне бұл тоққа күлігі ұлбұттыра нөміңі қағалас ұлуға ұлбұта. Білің Собрание Российской Федерации Тюбин Великом Сыгеджи. На чего эти? Дех, кайбы хаманда детигер, де у вас микроптовуна барыла. Он он де, сюрдех, тыңа на хапсыгалар бей кютабит, он оттон, бу курахтиге, ана улус киндер кеттабаттар, де? Улус... А бу манда улус киндер кеттабаттар, он оттон, самый сылбы сурупут бейге, Той хиригер олорор жондору кабамбыт, бу масса баска кабамбыт, килдер хатыбыт, бу манны келендердин бедерин дойдуларын көмүскен, кыян котон баралары токтоону үчөй болот. Ондо додуук поражение болууга эки гана кайтыкпыт, а бу демит, онотто котторбут сразу түйөн калбат, кинеха шанстак болор хем бир басты деген. Он до конца хем киселлер. Наа жоо эди. Анан бул аны де булырыгын эми бир көрүп бир эле каракпытына наа жоо эди ганна капсыйлар болуп бутура. Тоо жетер. Бир даана манна үйөтүн токору бу спорттон жарыктан бу улхан класстагы спортсмендер кетип аттыр де. Анан бул аны барата же туох болот де. Тебестен кисилер. Бир класстагы бир тахам наажандар кыттылар болот. Бир тахам наажандар кыттылар. Манна уллагына биле 3-5 500 кылы ден каяпут бастан терер бетер булана улхан районны центрдер килер бепит но хорох районнар центрга 11 ди тынча кехилек нехеленени кытта 300 300 бе нехеленилек дербин хатан кытты баплат олен арыча теңнемит 3-5 500 кылы төрөм берди бит анаттан келендер мана хылгыттар учталлар Качагардар, оны күттен именно олақтыға олырар онынна пропискалар жанар. Оны мандатына комиссия үшеді көріуға, барытын бір дағыны біле тораттан келіңдері хоқ болуға. Легионердер ең опалады де. Оттан де, істі тұлым бұхары қара, оғыларға қасы яғаны, бетеранларға онына әр жанға? Әр жанларға 6 яғын, бетеранларға 3 яғын, бұл 9 кейінен тоқтаты бұд, ұрыт оғылар қоңғыраға деп бұд. Оғылар кей бәттер де? Оғылар тоқтатан тұрып, тоға жетерген теребе ойнета наға ұлықан, оғыларға аналым есте еңнады. Де бұл үшігей, оғылар үшігей, онын де білген көрі олар облықтақтыр. Әлбәқ нәйлек, депрессивтілер көрі олар облықтақтыр. Оның бұл ана қытатын, білген еңі олы сүйгей де тұқ бар. Білген ұлығыт тағаны заяпқатын берен бе әді, оны қыт тағы. Де қаманы тұрады, тоғыз сұра кейінады. Тоғыз сұра кейінады, алты әр кей, үс ветеран. Оны қолабыра интерьер кәбі үшін кеме қанда әриәлілері, қанда білселдер, қанда білселдер. Бетон сайттарға тағар тағып бұд, мұдың кенігер тағар бұд, ұлыстарынан ұтылап бұд, ұнатын әлектер барды бәккеден білен олар-олар. Бүгінгі күнгі хүрбе тоғыз заяпқа кейден тұрар, дөсті дағыны ұтылы тұралар. Бұқа әрейді қыттан отуттан төйден шықа қаманында кәлдіғына бейі сауай бап бұд. Сөп бәйіға телефонның үйті кейді істе қайын. Алло. Бұл әфірге қыдыра қытты. Сөп, мақтал. Бұл әфірге қыдыра қытты дейділдер. Әдетте, жыңартын қыдыра күйшөй бұл өте. Оларын өте бейіға, пока әнде ұлғандық үлі ұпаққалар өте, оларын бұлғана тоққа YouTube нүңі таққа қатау кейдемет. YouTube нүңі де? YouTube нүңі. Тоғы жеті ғым бұл мастерді кетіп олар, оруына
бир күнге бир билемеге болалар. Олен там мастерды гетер. Барыхтар олен була табиги нөңөлөмөт YouTube нөңө онлайн бир атыкпыт. Анан тон келер кыхта чугас улустарга олорор эмитер бу улус республика бит кийнигер олорор гадачылар көрөчүлөр 90 спортивный комплекске келен көрө хотун септи. Аны кири башка батта. Аманда кириде имбарда басқа. Басқа, кириде басқа, бор басқа, онан келенгет. Дуғыя көре құтысы. Олыс интересіне қапсығыда болады. Ұғылақ-ғылақ де. Онан арас, манды күлілақ тұттығылар, қапсығылар бар, оқытығылар бағы болашылар де. Долбиялылар. Ханда, манда ханда ана улхан кабирга тахва тажандар тахалат тахачлади. Ондук бага булай. Уну те барлар биттен условия булади. Олин ондатан булырын би биле битеке ветеранлар келер биппит. Билим буланы ветеранлар бастырды. Билим ветеранлар эрде хагылыктыра. Тоже те дедерген булырын булана улус эпетнистах ошколор тен төттөккө болон турдагана калы бура. Ветеранлар баһараллар, уну барыксаттар мөгөллөлөр биндер булагыда. Аны учоттан бут билим буланы ветеранлар ки Унаттан эрдөндөр бәйрәм басалар ба. Оны була. Нәһәпәт нәһәтә дә һал һөрәхтәр дигән җен. Бата. Батырандар буны карасты ханада, бастыгына кедер хан. Сәп, эсе бир иде ки дисте хан. Алло. Нуравлар. Нураба. Ике көнне. Мхм. Бу усалдан томылыктан ягына урышлама тиде. Мхм, итеге. Леб Николаевич. Я чуй күрәктә ине оңрагын. Сәттәк күрәктә. Я битерәннәргә кассастарыптан. Онда бу мандатная комиссияны олашка жөндөр болот токо. Инде бабынка бар. Байбы. Мм. Сеп, де ветераннар кассастардан келет. Де кирерим утар бала. Аха. Ветераннар то 79 хыллактар келерлер. Инде уллагына төдөн састардан уже кабуллан. Кыттылар булады. Мм. Тен бу көрөктө етен жон сүрөгөрө мекитте жана технада. Анытын бу олок токтобокко мындык өйбүл бар буланы те бехи бөрөкөтө поддержкалыйбыт. Атын нехректер мекелеңге де мөдөндөр гутун турурангыт. Атын имине кисиге. Кистер блокна улус ишөй булат. Унаттан түргән мәтә билет якын барып бу монтан тохтап алып кабыт үсе мастарды хитгәрәм сас бәм дәребенә бер нәйлектер кердләр гәрдән. Эмитер якын барып бит. Унаттан нәйлене бәб нәйлене бит эмитер россар. Унаттан олымлык тохтыры тохка кулын тутарга. Эми мастарды кытып атар. Эми мастарды кыттыктар хо, онда олык бит. Унда эрҗәннәр уны ветераннар бар. Олус интерене битте. Анан же Де, манды жанда баблашла. Ого жан дарттынан бараннар, ухан туғыда хитес бәкірі түмікті бітен қалалар. Де, онына қадар ақталылар. Де, қаған тұст көбергі тақықтарын бағаралар. Де, ондық жандар төе бар кәлі әккенің кіттіқтарын сөйпілі. Тыңдарын тағыры. Ондық баблашла. Именно атын, борысты білі тоқтарға, әтті мен министерствоны тоқты дене пәппін, но саамай тоқ бұты ұрбылағына олықтағын әйленені қайатырдан қабы ұққын ада ден, сығылақ ұруқтағы бұл мүніктер әйіндер. Болылар кендер әметін әппетінеске керенлер, көренлер, бәдірі маты білінлер, тотер бұныны білінлер демет, сығылақ ұруқтағы тәрер бұлақты. Ұндық бұлай. Үсті бір итін алабыт. Алло. Алло. Терек, тат, береме бітенірі. Бо, қапсағаға бір абылата, әке, тәлін дәл бұл ой деді. Мхм. Ол бұл әке, өші оннан, қоты ғу, онна үшіле әңден. Мхм. Әке, ем мұманы кепі бағыра бұл, әке, қандықта өші оңын бер бәккілі, үш минуты тұғындарам баран, Ошо батактырына иккенлерин таңаны. Шап айда дебит, мактап. Энди элбах ити килер де, элбах ити килер, аны тохты ханыгы. Бравла тер кырчык бүлүн тохтаны ылыр буллахына серети бирек бит сога, именно бөгөстөр бәйдер баһасыктыра. Онтан биддеки херети ул батагына ол иккен торан калалар. Наҗуй бит. Ни дип бахар бит, ити ки бит кодык. А, ул ундык. Уны те мандатына комиссияны бринетен өсөк үрдөк бит, инне Кырджык тохтар бар булуктарын сөп, онытын бейт әк қылырдан отын бартын жәнкір гына ғорағатын. Ота судьялар ба кімнақ болалары де? Судьялар бұты әртін бейхі главның судьянан Яковлев Вячеслав Андреевич Андреевич болуға. Андреевич Славович. Андреевич Славович бұрысты гынын. Кенендік түрді бейхі түнімі үлілен үләпет ұжы қасты ғылы болды, үші бәдік бұл үлілен ғалан бартын тәрейбіт, оныттан судьялар бұлағына тоқтан, мұтат модуттан келдіктері. Барта испансы қажу қарылақ жүйелерді. Анан де, барта
Эпикурду барта урдук тайга барар. Барта бу динняк профессионаллар тустар балагынялардан барар була же. Он нужу көбөйөр, он нужу худиялар. Оларын кытачылары бартатыр. Онан же простой деревне жонда келен же бу Улухан тамы беат же экинне хагынны билехтин сөп. Же наан терене көрөктү. Онан же бу түгөне мүчү тутуман. Билген же заявкагатын берин, эбетер кытыба Улухан келен көрөктү сөп. Дуу келен көрөктү сөп. Ага. Ондо билин бу сүбөт ош заявка ки бириттен 261 ки. Бана Улуха гая хо ки келен кыттар. Дөсө эл бир булак бутна 300 такык бут даже 300 кытта тиер кыктар. Бағалыста келен күттін бе жоннар күтталдарға олығын дейін өребет, оныттан сағымы өлебет демеге ол болыр бұлайды. Оның бұлғаны. Де, Лев Николаевич, олыс шуы қонымдар көп сәйтін, оныттан әлбәқ кей интерьер кәйіп ұлықтақ, оныттан модын сайттығар кейренгет көрін, балығынне барта бар, телефондар барта хұрылдаға жалдар, бағалақ бұлдақытына. Білген олар Ча команда турулары өбе, давай, кисия хаде дир буллақынна, тута эриин, онна та хуруттарын, береме өсө да бар, онан буллағына, жа ким күстәх ол көйдін, онна тон, өсө түгіл ханатабын, ақсынне хүрбе бир, хүрбекке күннерегер, 90 спортивный комплекска, жа, бұна хелектер иккардаларыгар, қапсағай күрақ тегеде, бұл проект наслектен, сылын ақсыны үтілілар, жа, мастерда кітті баттар манна. Бұл құрық тегенде кәлін көрін, сәңәрін, оның өттін тарғатын бұл информацияны, оның өттін қамандыты тұрғырын. Жәт оның Лев Николаевич, бұл үләғар сетегені бағыра бұд, оның бұл құрық тегенде жә, өсі үрдік тағымға астын, оны жә, бұл хүрбек кес күнігер, жә, кім уаз микроптобығыларын білек біт. Кім күстәк ол көйдің? Бары маны курдук эме чөрөлоктак болуун спорту пропагандалан нэлекетер спорту сайындарын сөп ондотон чаппер аксын бу биремега тайм аут бирини көтөтүмөн анын ске эфирге маны курдук эме интерьерине кылжыттары каянда ыңырыкпыт ите курдук анын ске эфирге дылы